إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, ki li swa premie rakat ou deziem rakat, imam finn amenn enn parti dan soura 5, soura Al-Maida. Al-Maida, enn soura ki finn desann dan Madina, kouma Aisha radiyallahu anha dir, Souratul Maida parmi bann dernie soura ki finn desann. Seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer halal ladan li halal, e seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram ladan li, li haram. Parski se parmi bann dernie soura ki finn desann. Dan sa soura la, parmi bann lalwa ki vini, sirtou, nou dir bien sirtou, kan nou get le nom di soura. Al-Maida ki ve dir? Al-Maida, parey kouma boukou kiksoz dan langaz arab, zot ena plizier nom. Me selman, malgre ki zot kapav pe refer lor enn sel kiksoz, dan diferan mo, li refer a diferan sitiasion de mem kiksoz. Nou explik li. Dan langaz arab, si nou demande ki ve dir latab, ou pou gagn li at-tawila, ou pou gagn li maktaba, maktab, ou pou gagn li maida. Tousala ve dir latab la. Me selman ki diferans li fer? At-tawila, se enn latab sinp. Donk, kan pe dir enn latab sinp, ou kapav servi li pou ninport ki kiksoz. Me kan ou servi lemo maktab, la se enn latab biro. Latab mem la. Me selman la ou pe servi enn latab biro. Kan ou dir al-maida, sa se latab manze. Aster ki kalite latab manze ki deza ena manze la lor la? Mem mo. Pe refer lor mem kiksoz. Me selman dan diferan sitiasion, dan langaz arab, nou servi diferan mo pou dir li. Li pa apel al-maida kan ena po fler lor la, answit ena bann ver anba lao dan soukoup inn garde, non. Kan inn fini instal manze konpletman lor la. Bann manze ki pre pou konsome. Lerla apel li al-maida. Kifer li inportan pou nou konn sa? Kan nou konn listwar, sorry, kifer finn apel li al-Maida, se kan bann, dan lepok de Isa alayhi salam vinn avek li, dir li, "O Isa, demann Allah pou fer enn latab manze desann pou nou. Takunu idan li awwalina wa akhirina." Sa vinn enn moman de kontantman pou premie parmi nou e dernie parmi nou. Zot, zot amenn li kom enn challenge. Me Isa alayhi salam dir zot, si Allah desann sa latab la e zot pa krwar dan li. Donk sa latab manze la, mem ou pou gagn li dan bann lezot relizion, li enn de bann pwin kilminan de enn bann personn ki finn swiv Isa alayhi salam. Donk, kan nou vinn avek pou nou aster nou krwayans, wi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer latab la desann e ti ena manze lor la. De la, sa soura la konpletman inn gagn sa non la. Be si non la, li relie avek sertin sa ki nou dir bann kretien. Donk, dan soura la, pou koz pli boukou lor kisannla lor? Lor zot mem. Pou koz pli boukou lor zot mem. Lakoz sa, dan sa soura la, ou pou pas boukou lor bann mo, ya ahlal kitab. Get par exanp sa ki imam finn koumanse, ya ayyuhalladhina amanu, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. O bann ki ena iman, pa pran bann Zwif e bann Kretien kom zot konpagnon. Pou ena boukou lalwa de bann restriksion dan sa soura la, soura 5, konsernan nou relasion avek bann ahlul kitab. Ahlul kitab ki vedir? Ahl vedir lafami. Al-kitab vedir le liv. Kan nou dir ahlul kitab, nou refer a bann Zwif e bann Kretien. Kifer? Parski se de relizion ki gagn liv depi lor lesiel, parey kouma nou, nou gagn Koran. Se pou sa apel zot ahlul kitab. Zot osi zot gagn sa de liv la. Me rapel ki avek nou, se apartir ayat 54, 54, kan imam pe dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi, fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adhillatin 'alal mu'minina, a'izzatin 'alal kafirin, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz ar nou. Kouma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir nou, kan nou tann enn ayat koumans par ya ayyuhalladhina amanu, nou bizin ekout bien, swa enn lord ki pou ordonn nou, swa enn interdiksion ki pou interdi nou la. Vedir pe koz ar nou la. Ki Allah dir nou, ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi. Ar-ridda vedir vir ledo, tourne, sanze. Selwi parmi zot ki vir ledo avek din Allah. Bann savan explik sa bout la, enn zot dir se ridda, vedir enn dimoun kit din li ale. Parski a set epok la, boukou dimoun pe rant dan din Islam, lalwa bizin aplike pou bann ki'nn rantre, answit rod ale. Me anmemtan, li vinn bann ki vir ledo ar lalwa Allah. Lalwa Allah vir ledo, ser frer, li pa neseserman, on dirait, fodre ou dan Leta Islamik demin. Non. Vir ledo ar lalwa Allah, koumanse dan pli ti leta ki ena. Pli ti leta ki ena, se kwa? Se dan mo lakaz. Pli ti leta ki ena, mwa mo amir dan mo lakaz. Ki lalwa Allah ki mo fer prevalwar dan mo lakaz? Eski lalwa namaz pe et respekte? Eski bann dezobeisans pe et interdi? Koumanse dan mo ti leta avan. Komie mo pe ferm lizie, mo pe les ale koumsa? Si nou get li kom lexanp de nos jours, Ramadan inn pas avek nou. Ramadan fini, kifer mo pa kapav revinn masjid? Sa bout la, la pa aplik lor mwa, man yartadda minkum an dinihi, selwi ki vir ledo avek so din. Premie kiksoz ki tini nou din, se sa sink namaz la. Pena lot apart sa. Tou kiksoz vinn segonder apre sa sink namaz la. Premie kiksoz ki montre mo din. Pa mo labarb, pa mo badiou, pa mo non. Se mo sink namaz par zour. Eski sa pe et respekte dan mo lavi? Eski sa pe et respekte dan mo lakaz? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir mwa, man yartadda minkum an dinihi. Oh, to pa anvi fer namaz. To pa anvi gard roza. To pa anvi fer din Allah prevalwar. To pe rod to profi personel. Get ki Allah dir nou. Fasawfa ya'ti Allahu biqawmin. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav fer nou ale, li ranplas nou par enn lot pep. Sa Allah sa fer. Malgre ki li pa bizin nanye avek nou. Me selman pou Allah subhanahu wa ta'ala sanz nou, amenn lot dimoun lor sa later la. Tro fasil pou li sa, hein? Tro fasil pou li. Kone, kitfwa, inshallah, dan bann zour avenir, dan bann semenn avenir, pou bizin koz lor la kareman, parski li pe koumans pran enn tipe tro lanpler, kan nou koz omoseksyalite. Kan nou koz larkansiel, atansion, ferm lizie lor la, hein? Lakoz sa nou pe fini donn bann ti hints avan ki pe vini. Parski la, si ouver liv ou zanfan dan katriem, dan sinkiem, imazinn ou dan liv la, zot fini met dan syllabus bann single parent. Vedir enn papa tousel kapav viv ek enn zanfan, enn mama tousel kapav viv ek enn zanfan, answit trwaziem ki zot mete? Bann de misie kapav viv ansam. Zot apel sa paran. Mo zanfan pe aprann sa dan primer la, hein? Kapav nou pa konsian, frer. Nou pe zis al kit lekol, al serse, donn kas tifinn. Bannla anba pe pas zot mesaz, zot. E sa pa pou ena ditou konpromi lor la. A okenn moman. Donk, kouma nou dir, si nou trouv bann kiksoz koumsa leze, be, Allah subhanahu wa ta'ala, ki inn fer avek bannla? Kone ki Allah inn fer zot, frer? Sa ki nou apel qawm Lut. Allah subhanahu wa ta'ala lev zot. Lev sa later ki zot pe reste la. Lev zot, lev zot, lev zot, lev zot, lev zot. Ziska zot ariv pre ar lesiel, zot tann abitan lesiel. Sitan inn monte, kan monte ki arive, frer, ser, zot inn kaye. Allah subhanahu wa ta'ala devir zot, zot desann aster. Anmemtan ki zot pe desann, later la desann deryer zot. Ibn Kathir rahimahullah dir nou, sa presion ki zot desann la, zot inn kaye lao, letan zot rant dan latmosfer aster avek saler, ena parmi zot koumans eklate dan ler mem. Kouma zot tom lor later, later la nek tom lor zot par deryer. Koumsa, Allah inn fini zot. Tousala pas dan kelke minit pou Allah. Dan kelke minit. Sa pou montre nou kan Allah oule sanze, li pa bizin pas mosion, pas vot, aprouve, non. فسوف يأتي الله بقوم. Allah nek sanze, ale amenn lot pep. Me selman sa ki avek nou la, se kwa? Se ki karakteristik nou bizin ena pou ki Allah pa tir nou amenn lot? Parski li pou dir nou la, "O Allah, be sa lot pep la ki ena diferan avek nou?" يحبون. Zot kontan Allah e Allah kontan zot. De premie kriter, zot kontan Allah e Allah kontan zot. Kone premie la, li inpe sinp. Parski ou demann ninport ki dimoun, "Eski to kontan Allah?" Li pou dir ou wi. Me vre kestion ki nou poze, "Eski ou panse Allah kontan mwa?" Sa ki nou bizin poze, frer. Sa lavi ki mo ete la, sa lavi ki mo amene la, eski mo panse Allah kontan mwa? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يحبونه." Zot kontan Allah e Allah kontan zot. Trwaziem karakteristik ki li dir, "أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين." Adilla. Adil vedir inb. Anver zot bann frer ki ena iman, sa bann dimoun la zot inb. Ou bizin koudme, mo kapav ed ou, ki'nn arive yer mo pa trouv ou. Ou pas ar mwa, ou pa'nn trouv mwa. Mo dir non, atansion. Mo inb anver li. Mo pa montre li ki mo pa bizin li. Non, mo bizin ou. Ou fer namaz ansam ar mwa isi. Ou res akote ar mo lakaz. Ou lokal akote avek mo batiman. Mo pa'nn trouv ou ouver de zour. Ki'nn ariv ou? Vedir, ki li trouve la? Vedir, mo ena enn konsiderasion dan so regar. Wi, mo ena enn konsiderasion. Parski ou viv ansam ar mwa isi. Demin, mo kapav ou doua namaz zanaza ki pe aksepte pou mwa. Lakoz sa, kouma to ete, ki diferans to ena ar mwa, si to ena iman, mo oblize inb devan twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la vinn avek li, dir li, "Ya khairul bariya, o twa meyer kreatir." Li get zot, li dir, "Dhaka Ibrahim." An to pe koz Ibrahim alayhi salam, li pa pran sa pou li. Li pa pran sa pou li. Ya Rasoul Allah, to meyer kreatir. Me selman, malgre sa, li pa aksepte sa tit la pou li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa aksepte sa, frer. Li res inb anver so bann konpagnon. Enn dimoun rant dan masjid, gete, kisannla Muhammad parmi zot la? Ki'nn arive ankor? Li asiz anba ek so bann konpagnon parey li. Pa lakoz li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bon, amenn enn sez pou mwa. Zot, zot res asiz anba, zot. Non, li asiz anba parey. Li pe koze, riye ansam ar bann la, li pe manze parey. Pa pe kone kisannla ki leprofet la. Li res inb, pourtan, ki li ete? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki tit li ena? Al-Mustafa, selwi ki Allah inn swazir li. Me selman, eski li'nn montre zot sa diferans la? Non, frer. Diferans la, Allah inn donn li, me se pa li, li amenn sa pou li konpar li avek lezot. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe manze, li pran so lagrin tam, li met kot lot la la. Li badinn ar li. Li pe fer wazou. Enn zanfan pase, li pran so lame, li met dan resipian delo la, li avoy delo lor zanfan. Enn zanfan. Ou kone ki desann, kikenn pe fer wazou, enn zanfan pase, li gaspiy delo. Bizin koz ar li, bizin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn zwe avek zanfan. Li pa'nn dir, mwa, mesaze d'Allah, donk mo bizin gard mo ran. Zame. Azillatin alal mu'minin, parski to enn krwayan, mo bizin inb devan twa. Answit, a'izzatin alal kafirin. Lor enn kikenn ki pa krwar dan Allah. Sorry, mo bizin met mo stand aster. Mo bizin redwir mo lakord. Mo pa pou kokin twa, mo pa pou inzis anver twa. Me selman mo pa pou kapav, mo dire, fer koumadir twa avek mwa parey. Lakum dinukum waliya din. To din pou twa, mo din pou mwa. Parski sirtou nou, parfwa arive, ta plito gagn zafer ek sa non-mizilman ki, pa koz, koze koumsa. Nou kapav inn viv enn move lexperyans avek enn personn ki ena iman. Mo pa kapav pran tou bann dimoun ki ena iman, mo met dan enn sel panie. Mo pa gagn drwa fer sa. Parski se parmi bann karakteristik ki Allah kapav sanz nou amenn lot. A'izzatin alal kafirin, a'izzatin alal mu'minin, azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin. Anver bann ki ena iman, zot inb. Zot pa pou montre zot lafors, zot pa pou nanye. Me selman kan il s'agit d'un non-mizilman, zot redwir lakord la. Trwaziem kiksoz, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yujahiduna fi sabilillah." Kan il s'agit de semin Allah, ninport ki jihad ki ena pou fer, jihadun nafs, lager so nafs, jihadul mal, lager pou donn so kas dan semin Allah, jihadul waqt, si ena pou donn so letan dan semin Allah, ninport ki jihad ena pou fer dan semin Allah, mo dispoze. Mo dispoze, frer. Sa, se bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa pep ki kapav ranplas nou la, la, zot pou ena sa dan zot. Donk, si mo pa le Allah ranplas mwa par enn lot, dan mo 24 er ki mo ena, dan mo 7 zour ki mo ena dan enn semenn, dan mo 30, 31 zour ki mo ena dan enn mwa, ser frer, pa boukou, omwin rod 30 minit, tir dan semin Allah. Tir li dan semin Allah. Ou imazinn ou, a sak fwa nou dir li, nou pa dir li, ou dire pou pas mesaz atraver, non. Nou atann enn frer vini, dayer ti deza ena li dan lepase. Nou pran enn sinp lexanp, kan nou ti met serviet avan gagn Covid. Ena frer vini lager, les mwa lav bann serviet la. Ou kone kouma li zoli? Enn kikenn vini, nou met enn lalis, dan lewikenn, dan lasemenn, kisannla pas aspirater dan masjid. Frer, li difisil sa 30 minit pas enn kout aspirater dan masjid la net. Get kantite nou ete. Si sakenn pran enn vantilater pou netwaye la. Kantite lavans nou fer, frer? Kantite lavans nou fer? Pou kisannla ki nou pe fer sa la? Pa pou lakaz Allah? Komie kiksoz koumsa ena dan zot latet la, ki nou kapav ed pou nou masjid arive? Me kifer ou pa dir li? Ou lide pa apel enn lager dan semin Allah sa? Tou ameliorasion ki nou amene pou fer din Allah prevalwar, se pa enn jihad? Kifer nou pa koumans par sa, frer? Ninport ki profesion ki ou ena, mo anvi ed masjid. Kouma mo kapav ede? Nou rod enn kestion nou donn nou. Kouma nou dir, ser frer, Si zis 50 dimoun parmi nou pran enn langazman, 50 aksion dan sa masjid la, aram se travay fer, wi, non? Travay la fer li. Me selman fodre mo'nn konpran, mo pa pou fer sa lakoz mo pa enn manm. Ou kone, zot, zot manm, zot, zot bizin fer. Ou kone, non, mwa, mo zis vini, non, non, mo fer sa lakoz lakaz Allah. Lakoz lakaz Allah. Kone, demin mo kapav dir, "O Allah, 30 minit dan sa ki to donn mwa, mo'nn depans dan to lakaz, o Allah. Omwin aksepte sa depi mwa." E katriem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, "Wala yakhafuna lawmata la'im." Zot pa per nanye. Kan pe dir nanye, ofet, isi, kan ou get so tradiksion, vedir okenn kritik ki vini. Zot pa kas latet ar nanye, zot. De kiksoz ansegn nou. Dan sa bout la, enn kikenn ki kontan Allah, Allah pou kontan li, sa pa trouv dan so kapasite. Enn kikenn ki inb anver bann krwayan, enn kikenn ki dir anver bann non-krwayan, ek enn kikenn ki pou ed dan semin Allah, li oblize gagn kritik. Oblize. Prinsip lavi sa. Prinsip la sa, frer. Demin ou donn ou nom pou ed masjid, pou bizin, ki li, si met so nom? Pou bizin enn ki, kanmem enn sel, pou bizin enn ki dir, "Alo, ou." Sinon sa ayat la fose. Sinon Allah pa ti pou prepar nou pou dir nou, "Wala yakhafuna lawmata la'im." Zot pa kas latet, zot pa per, zot pa pran kont nanye. Parski zot vini pou fer travay la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Ofet, sa kalite la, se enn faver Allah sa, frer. Vedir pa tou dimoun ki gagn faver Allah. Se enn faver Allah. Donk, si demin ou trouv ou dan sa sitiasion la, ou anvi ede, e ou, kouma ou dir, "Non, gete, lezot koze, mo anvi ede mwa." Konn enn faver Allah ki ou gagne, frer. Pa tou dimoun ki gagn sa. Ena dimoun kouma li koumanse, premie kritik ki li gagne, "Ayo, les li, les li, les li. Pa fer sa, ou, zame ou fer sa." Ou anvi kone kan ou pe fer enn travay, Allah subhanahu wa ta'ala pe aksepte li, se kan ou koumans tann kritik lor ou. Kone ki fer? Parski meyer ki'nn koumans fer travay pou Allah, ki li'nn tande? Nou pa pou kapav sanz sa prinsip la zordi. Bann inn dir li fou, bann inn dir li sorsie, bann inn dir li malad. Ki tit li pa'nn gagne? Ki tit li pa'nn gagne? Me selman, eski li'nn pran zot kont? "Wala yakhafuna lawmata la'im." Donk, kan nou al lakaz, ser frer, nou reget ayat 54 dan soura 5, soura Al-Maida, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn enn avertisman ver nou, me anmemtan selman li fer nou konn bann kalite ki li atann avek enn pep kan lor later, se ki se bann ki kontan Allah e Allah subhanahu wa ta'ala kontan zot, anver bann krwayan zot inb, zot pa montre ditou larogans, anver bann non-krwayan zot redi lakord, ninport ki travay ki ena dan semin Allah, zot dispoze pou fer li, e answit, zot pa per, zot pa pran kont, zot pa les zot afekte par nanye, ki li swa depi labous oubien laksion de enn personn andeor, zot kontign zot travay.